الذي هدانا وأنعم علينا على دين الإسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. فصل في صوم التطوع. وله من الفضائل والمثوبة ما لا يحصيه إلا الله تعالى. ومن ثم أضافه تعالى إليه دون غيره من العبادات. فقال: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم. كل عمل ابن آدم له إلا الصوم، فإنه لي وأنا أجزي به. وفي الصحيحين: من صام يوما في سبيل الله باعد الله وجهه عن النار 70 خريفا. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 264. Bermula ini itu satu pasal pada menyatakan puasa sunat. وله من الفضائل والمثوبة ما لا يحصيه إلا الله تعالى. Dan baginya puasa daripada kelebihan dan pahala barang yang tidak dihinggakan akannya barang kecuali oleh Allah Ta'ala. Jadi, pahala puasa sunat dan kelebihan puasa sunat hana soe hingga melainkan Allah Ta'ala. Dubna le puasa, dubna le pahala puasa, dubna le kelebihan, hana soe hingga selain Allah Ta'ala. ومن ثم, dan dari karena itu, mengidafah, membangsa akan dia puasa oleh Allah Ta'ala kepadanya Allah دون غيره, ketiadaan selainnya puasa, من العبادات, daripada segala ibadat. Keu bukti jai that pahala, jai that kelebihan puasa, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, ibadat puasa nyan neubangsakan kepada droe Allah. Sedangkan ibadat-ibadat yang lain nyan hana neubangsakan kepada droe Allah. Meunyoe puasa khususnya nyan neuidafah kepada Allah. فقال, maka berkata ianya Allah, كل عمل ابن آدم له إلا الصوم. Bermula tiap-tiap amal anak Adam itu sabit baginya anak Adam kecuali puasa. فإنه لي, maka sesungguhnya puasa itu sabit bagiku. وأنا أجزي به, dan bermula aku itu yang membalas dengannya puasa. Ya, dalam hadis qudsi, ya, neupeugah lé Allah, ubena amal yang dilakukan oleh anak Adam nyan adalah untuk droe anak Adam, kecuali puasa. Nyan meunyoe puasa, amal aneuk Adam nyang berbentuk puasa nyan adalah untuk lôn. Nyan inan makna neubangsa keu droe Allah. Meunyoe puasa neukheun, "Fa innahu li," Maka sesungguhnya puasa itu untuk lôn. Wa ana ajzi bih, dan lôn yang membalas dengannya puasa. Nyan neubangsa keu droe Allah, ya, puasa geutanyoe. Hana neubangsa ibadat-ibadat nyang laén, menjadi bukti bahwa pahala puasa dan kelebihan puasa nyan hana teuhingga. Allah nyang meubalah nyan puasa aneuk Adam nyan keu lôn, lôn nyang tukang balah. Dubna neubalah lé Allah, nyan hana teuhingga. Nyan bak boh makna hadis nyan, ya, beda-beda pendapat para ulama. Bak boh makna, "Wa ana ajzi bih," ya, puasa nyan keu lôn, lôn nyang tukang balah. Nyan teubiet pendapat ulama bak mentafsirkan hadis qudsi tersebut leubeh di ateueh 50 macam. Peue makna puasa nyan bagi lôn, lôn nyang tukang balah. Ya, nyan na jumlah pendapat bak mengartikan hadis tersebut leubeh 50 boh pendapat. Antara laén, ya, makna puasa nyan bagi lôn, lôn nyang tukang balah, yaitu keadaan puasa nyan leubeh jauh daripada ria ketimbang daripada lainnya puasa. Meunyoe ibadat-ibadat nyang laén, nyan toe ngon ria. Pakon toe? Karena ibadat nyang laén nyan jiteupeue lé gob watée geutanyoe tapeubuet. Adapun meunyoe puasa, nyan hana soe teupeue. Nyang na teupeue yaitu Allah Taala. Manusia hana soe teupeue. Jeuet som. Ya. Na, mungkin na, nyan kullu amalin nyan hadis, ya. Hadis qudsi. Mungkin na, peue kheun na riwayat, "As-saumu li," ya. "Wa ana ajzi bih." Nyoe, nyang mulai hadis pun, "Kullu amali ibni Adam." "Kullu amali ibni Adama lahu illa sauma, fa innahu li wa ana ajzi bih." Tiap-tiap amal manusia, baginya manusia kecuali puasa. Bina ibadat-ibadat nyang laén, bina amal nyan keudroe aneuk Adam nyan, kecuali puasa. Ya, meunyoe puasa nyan keu lôn, lôn nyang tukang balah. Wa fi sahihaini, dan di dalam hadis sahihain, di dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim, itu, "Man sama yauman fi sabilillahi ba'adallahu wajhahu 'anin nari sab'ina kharifan." Bermula siman ia puasa nyaman akan satu hari pada jalan Allah, niscaya neupeujiôh oleh Allah Taala akan zatnya siman daripada neraka akan 70 thon. Sibarang gasoe ureuëng nyang dipuasa siuroe pada jalan Allah. Nyan neupeujiôh lé Allah Subhanahu wa Taala muka jih, maksud muka yaitu tuboh jih, daripada apui neuraka dubna jiôh 70 thon. Artinya, meunyoe tabandeng jarak nyan deungon peurjalanan, Jiôh tuboh ureuëng nyan daripada neuraka seulama 70 thon peurjalanan. Nyan dub nan jiôh. Kiban? Nyoe umum lé puasa, ya. Baik puasa sunat maupun, ya, puasa wajib. Meunyoe bunoe idéh likot pun kheun, "Walahu minal fadail wal masubah ma la yuhsihi." Ya. Baginya puasa, baik puasa nyang sunat maupun, ya, puasa wajib. Cuman, ya, puasa nyang wajib nyan leubeh rayeuk pahala jih pada puasa sunat. Ibadat wajib leubeh rayeuk pahala jih daripada ibadat sunat. Meunyoe ibadat sunat dub nau, nyan ibadat wajib leubeh bak nyan. Ya. Nyan fi sabilillah dalam ai fil jihad, kama huwal ghalibu fi itlaqih. Sebagaimana barang, bermulanya barang itu biasa pada itlaknya, ya, sabilillah. Dikheun sabilillah makna jih jihad. Karena, sebagaimana barang, dia barang itu yang biasa. Geuitlak kata-kata sabilillah, nyan geumaksud jih yaitu jihad, perang. Meunyoe nyan maksud sama dengan barang siapa yang berpuasa ia akan satu hari di dalam jihad. Makna jihad lam perang. Ya. Ahlian, ya, neukheun lé Insyen, yumkinu hamlu sabilillah ala tariqil musili ilaihi bi ay yukhlisa fi saumihi wa illam yakun fi jihadin. Mungkin oleh peutanggong sabilillah, ho tapeutanggong di ateueh jalan nyang dipeusampai ianya jalan kepadanya Allah. Kiban surah, dengan bahwa ikhlas ia seseorang di dalam puasanya seseorang. Ya, makna jalan Allah pun di ateueh jalan nyang dipeusampoe kepada Allah Taala. Dalam arti, ureuëng ikhlas geupuasa nyan beutôi-beutôi karena Allah. Wa illam yakun fi jihadin, sekalipun tidak ada yang seseorang itu di dalam perang. Ya, walaupun puasa nyan kon di dalam perang. Tapi makna sabilillah, jalan Allah, maknanya jalan yang menyampaikan kepada Allah. Wa hadzal makna yutlaqu alaihi sabilullah kasiran. Dan bermula ini makna itu diitlakkan di atas makna akan sabilullah kasiran, akan sebagai itlak yang banyak. Wa in kana khilafal ghalib, sekalipun ada ianya makna itu sebalik yang biasa. Ya, jadi sabilullah maksud dengan, ya, jalan yang menyampaikan kepada Allah nyan le. Walaupun makna nyan yaitu menyalahi dengan kebiasaan. Yang biasa makna sabilillah adalah jihad atau perang. Ka. Wa yusannu muta'akkadan saumu yaumi Arafata li ghairi hajin, li ghairi hajjin. Li'annahu yukaffirus sanatal lati huwa fiha wallati ba'daha. Dan disunatkan akan sebagai sunat yang dikuatkan akan puasa uroe Arafah bagi selain ureuëng peubuet haji. Pakon? Li'annahu yukaffirus sanatal lati huwa fiha. Karena sesungguhnya puasa uroe Arafah itu dihapus ianya puasa akan thon allati bermula dianya seseorang itu di dalamnya thon, Wallati ba'daha, dan thon allati sesudahnya. Sesudahnya thon. Kama huwa, kama fi khabari Muslimin, sebagaimana barang dalam hadis Muslim. Jadi, keu ureuëng nyang kon haji, nyang kon teungoh peubuet haji, nyan disunat, brat that geusunatkan untuk puasa uroe Arafah. Pakon? Karena puasa uroe Arafah nyan bisa menghapuskan dosa thon nyan dan thon ukeue. Ya. Tapuasa siuroe uroe Arafah nyan bisa menghapuskan dosa thon nyan dan thon ukeue. Uroe Arafah peue kheun uroe? Uroe keu-19. Ya, uroe mak meugang. Ya. Nyang hék cu nyang keubak uroe mak meugang. Neh? Ya. Uroe mak meugang nyang kheun uroe Arafah, uroe mak meugang uroe haji. Kiban? Ha. Sunat meumpok cit. Ya, takada puasa uroe Arafah. Ya. Na cit sunat. Ya. Sunat nyang hasil puasa bak uroe nyan. Dosa ubit-ubit. Ya. Ya, gaya ka lheueh peugah di likot, watée bak meurumpok peue kheun malam Qadar. Ya, dosa nyang sampôh nyan, yaitu dosa ubit-ubit. Dosa nyang rayeuk nyan butuh kepada taubat nasuha. Oleh nyan dosa nyan kon tabaat. Makna tabaat yaitu dosa yang berkaitan dengan hamba Allah. Ya, dosa yang berkaitan dengan hamba nyan, untuk hapus dosa nyan harus na meu'ah daripada hamba nyan. Jadi, brat that geusunatkan untuk puasa pada uroe Arafah. Di dalam neupeugah, qala Insin, Insin peue kheun Ali Sibran. Ali Sibran peue kheun Malasi. Wa warada fi ba'dil ahadits annal wuhusya fil badiyati tasumuhu. Dan warid datang di dalam sebahagian hadis oleh bahwa sungguh binatang liar fil badiyah, di dalam gunung itu dipuasa. Hatta daging, walam ta'kul, dan tidak makan ia. Wasarat tanduru ila syamsi. Dan jadi ianya binatang itu yang menunggu ia kepada, yang melihat ia kepada matahari. Wa tanduru ilal lahmi, dan melihat ia kepada daging. Hatta gharabatis syamsu, sehingga terbenamlah matahari. Neucok sie nyan neutiek keu binatang liar nyan. Watée neutiek, ihadap sagai sie nyan lé binatang, hana ipajoh. Ijak-ijak keunan bak sie binatang nyan, tapi ipajoh hana. Akhirnya lé binatang nyan ingieng teuma mata uroe. Ingieng teuma lé mata uroe, ingieng lé teuh sie. Ya, na ilôp ka mata uroe, peue hana. Ya? Teu mata uroe, hana ilôp lom. Ingieng lé teuh sie. Teu hawa keu sie, ingieng lé mata uroe, hana ilôp lom. Ya, hana ipajoh. Sehingga ilôp mata uroe. Watée ka ilôp mata uroe, nyan ubena binatang imeusaho keunan mandum. Baru jak pajoh. Nyan keu bukti bahwa binatang kleuet nyan, ya, dipuasa uroe Arafah, ya. Mami takieh meudup binatang ipuasa. Kan? Meudup binatang ipuasa. Ya, apalagi geutanyoe. Nyang bèk tuwoe-tuwoe, meunyoe na qadha, qadha, ya. Ya, walaupun bak uroe Arafah nyan qadha. Nyan sunat puasa uroe Arafah nyan bagi selain ureuëng nyang teungoh peubuet haji, ya, nyang kon musafir, nyang kon ureuëng sakét. Makna peue kheun, bi an yakuna qawiyan muqiman. Yang bahwa ada yang seorang itu yang kuat lagi yang mukim. Ureuëng kuat ék geupuasa, artinya ureuëng inoe gampông, kon ureuëng dalam rantau. Ammal hajju fala yusannu lahu saumuh, bal yusannu lahu fitruh, wa in kana qawiyan lil ittiba'i. Wa liyaqwiya ala du'a. Adapun ureuëng haji, maka tidak disunatkan bagi ureuëng haji akan puasanya uroe Arafah. Meunyoe ureuëng teungoh peubuet haji, nyan hana sunat. Bahkan disunatkan baginya haji akan bukanya uroe Arafah. Ya, meunyoe ureuëng peubuet haji, nyan sunat bak uroe Arafah nyan bék geupuasa. Kon sunat geupuasa, sunat bék geupuasa. Walaupun gobnyan kuat, ék geupuasa, tapi sunat bék geupuasa karena ikot buet Nabi. Ya, Nabi uroe Arafah nyan hana neupuasa. Oleh yang kedua, alasan jih supaya kuatnya seseorang di atas berdoa. Ya, mangat ék geumeudoa. Wa min tsamma yusannu shaumuhu li hajjin ghairi musafirin bi an kana watnuhu qariban min Arafata. Dan karena demikian, disunatkan akan puasanya uroe Arafah bagi ureuëng haji nyang kon musafir. Meunyoe ureuëng peubuet haji tapi gobnyan kon musafir, nyan sunat geupuasa. Ya, kiban surah ureuëng peubuet haji nyang kon musafir, bi an kana watnuhu qariban min Arafata, dengan bahwa adalah tanah airnya itu dekat daripada Arafah. Teumpat gobnyan deungon Arafah hana trok 140 kilo. Nyan berarti gobnyan kon ureuëng musafir. Nyan meunyoe kon ureuëng musafir, walaupun haji, ya, sunat. Ya, sunat geupuasa uroe Arafah. Ka. Wa huwa tasi'u Dzil Hijjati, dan bermula dianya uroe Arafah itu 9 Zulhijjah. Uroe Arafah nyan yaitu, ya, tanggal 9 Zulhijjah. Wal ahwatu saumus samini ma'a Arafata. Dan bermula yang lebih pasti, ya, itu puasa tanggal 8 beserta uroe Arafah. Ya. Jadi mangat pasti na puasa uroe Arafah, ya, uroe-uroe 8 nyang tapuasa. Tanggal 8. Ya. Tanggal 8 dan tanggal 9. Ya, meusti uroe raya kai peugah lé aneuk miet, uroe raya uroe Hamèh. Ya, uroe haji kali uroe Hamèh, ya, ipeugah-peugah. Ya. Jadi, tapuasa berarti Lasa, Rabu. Uroe raya nyan tanggal 10. Ya, tanggal 8 tapuasa, uroe Rabu, tanggal 9 pun tapuasa. Keupeue tapuasa dua uroe? Tateugeudi, peue kheun uroe Lasa Arafah, kana itu. Tateugeudi uroe Rabu, nyan pih kana. Ya, karena boleh jadi untuk meunoe, bak tanggal uroe Rabu, bak kalender uroe Rabu Arafah. Ya, nyang keubeue buet bak Allah Taala kadang uroe Lasa. Ya. Ya. Menurut wakèe, menurut kejadian droe, uroe Lasa, takalon bak kalender, ya, uroe Rabu. Ya, jadi mangat pasti na puasa tanggal 8 dan tanggal 9. Wal mukaffaru saghairu lati la tata'allaqu bihaqqil adami. Nyan ho ka ubah jeulaih lah. Wal mukaffarus saghairu lati la tata'allaqu bihaqqil adami. Dan bermula yang dihapuskan itu segala dosa kecil, allati yang tidak berkaitan ianya dosa kecil dengan hak manusia. Ya. Nyan di watèe bunoe geupeugah peue, yukaffirus sanah. Ya. Ya, puasa uroe Arafah nyan dihapus ia akan sithon. Mana sithon likot peue dosa lam, dosa sithon nyan dan sithon ukeue. Ya. Teutanyoe tapuasa Arafah thon 1442 Hijriah. Nyan dosa ubeuet dalam thon 1442 dan dosa ubeuet dalam thon ukeue 1443. Nyan dosa teuh nyang peuampon. Ya, peugah teuk dosa yang dihapuskan oleh puasa Arafah adalah dosa yang ubeuet-beuet. Dosa ubeuet-beuet nyan nyang hana berkaitan dengan manusia. Meunyoe dosa ubeuet berkaitan dengan manusia, nyan pun hana ampon dengan sebab tapuasa Arafah. Pajan cit barô ampon nyan, yaitu beudipahaleue lé manusia nyang geutanyoe zalimi nyan. Izil kabairu la yukaffiruha illa taubatu. Karena bermula segala dosa besar itu tidak dihapus akan dianya dosa besar kecuali oleh taubat as-sahihatu yang sah ianya taubat. Ya, meunyoe dosa rayeuk, nyang tukang sampôh dosa rayeuk nyan hanyalah dosa, peue kheun, taubat nasuha. Mana taubat nasuha? Yaitu taubat nyang sahih. Wa huququl adami mutawaqqifatun ala ridahu. Dan bermula segala hak manusia itu dihentikan di ateueh ridanya manusia. Ya, dosa yang berkaitan dengan manusia, nyan tergantung rida manusia nyan. Ka rida manusia nyang geutanyoe zalimi, hapus dosa. Hana rida, hana hapus. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu